E wonnerschéine gudden Owend. Et ass nees esouwäit, de Summer an d'Vakanze sinn eriwwer. Haut hu sech nees Dausende vu Schüler op de Wee gemaach. An och MaTV start eng nei Saison. D'Konscht an d'Sproochcoursen sinn immens beléift an der Gemeng Mamer an och gutt besicht. Déijéineg, déi dës Course fäerdeg maachen, kréien en Ofschlossdiplom. Dëst Joer war deen Diplom coupléiert mat enger Ausstellung, wou déi verschidden Techniken, déi geléiert goufen, gewise gi sinn. Déi Wierker, déi Der hei gesitt, dat si Wierker, déi vun de Leit hiergestallt gi sinn, déi bei eis an den Owescourse waren. Ech mengen, dat si ganz gelonge Wierker, dat si ganz flott Wierker an déi Leit kënne ganz stolz op dat sënn, wat se hei gemaach hunn. Ech géif an deem Kontext och e ganz grouse Merci deene Leit soen, déi eis gehollef hunn, déi Ausstellung op d'Been ze stellen. Dat ass d'Nicole Huberty, d'Florence Hoffmann, dat ass awer och d'Sandra Biwer an de Kingsley Ogwara, mat deem mer ganz vill hei an der Gemeng souwuel bei den Art à l'école-Coursen ewéi och bei den Owescoursen zesummeschaffen. Op alle Fall gëtt dat méi e conviviale Kader fir déi Diplomiwwerreechung. Ganz grousse Merci dem Christian soen, dem Christiane Hames, d'Sekretärin vun eiser Kommissioun, dat sech ëm d'Organisatioun an ëm d'Koordinatioun vun all deene Konschtatelieren a Sproochcoursen këmmert. Dat ass net ëmmer ganz einfach, fir dat alles ënnert een Hutt ze kréien, mee dat klappt awer all Kéiers. A schlussendlech e leschte Merci geet natierlech un eis Chargéen, wou der e ganze Koup derbäi sinn, mat deene mer iwwert déi lescht Jore vill zesummegeschafft hunn. Mir kréie bal keng bis guer keng Kloen an der Gemeng an dat schwätzt fir sech. Dat heescht, dass d'Leit zefridden dermadder sënn an da si mir och zefridden. Haut hu mer dann ebe prezis d'Owescourse vun der Kulturkommissioun a vun der Auslännerkommissioun an déi verschidde Coursen hu sech am leschte Joer ronn 130 Leit ageschriwwen. Dat heescht net, dass d'Leit alleguerten de Cours fäerdeg gemaach hunn, mee et hu sech 130 Leit ageschriwwen, wat der relativ vill sinn am Verglach zu deene Jore virdru, wat e stolze Chiffer ass an dat motivéiert eis och fir weider ze fueren. Wat d'Sproochecoursen ugeet, sou maache mer traditionell, dat wësst Der, Italienesch, Spuenesch, Englesch. Mer haten och scho mol probéiert aner Coursen ze maachen. Mir sinn och oppe fir dat nach eemol ze probéieren. Ech muss awer soen, d'Erfahrung weist eis, dass déi dräi genannte Coursen, dass dat eigentlech éischter déi Richtunge sinn, wou mer déi néideg Masse critique hei an der Gemeng fannen. Dann hu mer eben och eis Lëtzebuerg-Coursen, wou mer gesinn, Roland, mengen ech, iwwert déi lescht Joren, dass mer ëmmer méi Aschreiwunge vun den Net-Lëtzebuerger hunn. Mir hu ronn 48 Prozent Net-Lëtzebuerger an eiser Gemeng wunnen. Dat erkläert sech duerch d'Europaschoul, dat erkläert sech awer och duerch d'Lag vun der Gemeng, d'Proximitéit zur Stad, d'Proximitéit zu den Akafszentren, zu den Erhuelungsgebidder hei an der Géigend. A mir gesinn, dass déi Leit sech eben ëmmer méi an d'Coursen aschreiwen an dat mécht eis eigentlech ganz frou. Dat erkläert sech engersäits duerch d'Gesetz iwwert d'duebel Nationalitéit. Dir wësst, fir d'duebel Nationalitéit ze kréien, brauch ee gewësse Grondkenntnisser an der Sprooch. Mir gesinn awer och, wa mer esou op d'Generalversammlunge vun de Veräiner ginn, op d'Aktivitéite vun de Veräiner, dass ëmmer méi Net-Lëtzebuerger sech do engagéieren. An d'Sprooch ass eben dee wichtegsten Integratiounsfaktor, fir ze kommunikéieren, fir matenee kënnen ze schwätzen. An dat erkläert, dass sech ëmmer méi Leit an déi Coursen aschreiwen. Bei iwwert 45 Prozent Net-Lëtzebuerger an der Gemeng Mamer läit et op der Hand, datt eng Kéier am Joer alleguerten déi Nationalitéiten zesummekomme fir ze feieren. Dat ass en Austausch vun de Kulturen, wou een déi eng oder aner Landesspezialitéit entdecke kann. Mir ginn elo op d'Fête des Nations 2014. Maja, mir sinn dann dëst Joer nees bei eiser traditioneller Fête des Nations, déi mer zënnt dem Joer 2000 hei zu Mamer organiséieren. Dat ass eigentlech e ganz flott Fest, well et och e bëssen e Querschnëtt vun eiser Bevëlkerung hei zu Mamer eriwwer gëtt. Et si verschidden Nationalitéiten, déi hei sinn, déi d'Spezialitéiten aus hirem Land presentéieren, déi Iessen aus hirem Land presentéieren. A mir sinn eigentlech ganz frou, dass mer all Joers esou e Fest hei op der Place de l'Indépendance kënne maachen. Dat kënne mer maachen doduercher, dass mer natierlech vun der Gemeng déi néideg Infrastrukturen zur Verfügung. Verfügung gestallt kréien. Mee dat erlaabt eis awer, fir e bëssen dat Zesummeliewen zwësche Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger hei am Duerf méi no ze bréngen. Ech menge mir komme bal no u 50 Prozent vun engem Ausdeel vun Net-Lëtzebuerger hei an der Gemeng. An duerfir ass et richteg, dass mer och kucke mat hinnen de Kontakt ze kréien an dass si och probéiere mat eis de Kontakt ze kréien an dass mer duerfir d'Méiglechkeet hunn, esou e Fest eemol d'Joer ze organiséieren. Dat Ganzt ass och nach fir eng Oeuvre de bienfaisance de Benefice an duerfir solle mer dat och weiderhin ënnerstëtzen. D'Elterevereengunge vun Mamer an der Kap haten dëst Joer och erëm keng Méi gescheit fir d'Schoulfest um Campus Kinneksbond ze organiséieren. Niewent neien an ale Spiller an Atelieren war natierlech och fir dat leiblecht Wuel beschtens gesuergt. Am Ganzen, am Ganze sinn et 17 Kanner, déi matmaachen, vum zweete Schouljoer bis d'sechst Schouljoer, souwuel vun der Schoul Mamer wéi och vun der Schoul Capellen. An dat extra, datt mer, datt mer probéieren eben alles am Schwaarzen ze maachen, mat, mat Neonfaarwen an UV-Luuten ze schaffen an dorobber hin eben eng Choregraphie ze maachen. Bon, eist Theaterstéck, dat geet jo och dodrëms, datt mer probéieren eng kleng Weltrees ze maachen iwwert verschidde Kontinenter, déi, déi et ginn, wou mer da probéieren zu all Kontinent eben, also wou d'Kanner probéieren zu all Kontinent e gewëssene Spektakel do eben opzeféieren vun e puer Minuten, soe mer tëschent maximal 5 Minutte pro Kontinent. An dat ass relativ flott. Jo, et ass och einfach eppes, wat een eben net sou oft ze gesi kritt. Sou Schwarzlichttheater gëtt et jo elo net sou oft sou vill a mir wollten einfach mol eng Kéier eppes aneschtes man. Hei si mer erëm op eisem traditionelle Vëlosdag. Haut ass den 20 Juli 2014, et ass elo kuerz no 10 Auer. Mir hunn alles opgeriicht. Et ass eng Organisatioun vum Mouvement Ecologique zesumme mat de Gemenge vu Mamer, Koplescht a Miersch a mat der Lëtzebuerger Vëlosinitiativ. De Parcours, dat si 15 Kilometer vu Mamer op Miersch an erëm. Dat sinn dann 30 Kilometer, wou d'Leit dann och op de Plazen hei zu Mamer bei den Thermes Romains an iwwer déi flott Streck dann zu Koplescht, Schëndels an och Miersch kënnen eng Paus maachen, eppes iessen, eppes drénken. Et ass virun allem geduet och, dass d'Famillje mat hire Kanner hei kënne matmaachen. Dëst Joer ass et déi nonzéngte Kéier, wou mer dee flotte Vëlosdag an deem wonnerschéine Mamerdall organiséieren. A mir hoffen elo, dass mer dat nächst Joer, déi 20. Editioun, och kënnen an deem ugemessene Kader kënnen organiséieren. Ech soen Iech villmools Merci an all deene Leit Merci, déi matmaachen, déi gehollef hunn, dat hei opriichten, déi fueren. A mir hoffen, dass kengem eppes geschitt. Déi eelefte Kéier fueren ech mat hei an ech hunn elo 74 Joer. Bemierkenswäert. Merci. Dat ass déi éischte Kéier wou der hei derbäi sidd? Nee, also oh schonn eng 7, 8 mol schonn. Also wat wann d'Wieder gutt ass, da fueren ech all Kéier mat. Dat ass elo hei um Vëlostour Mamer-Miersch. Et geet haaptsächlech drëm, fir dee flotte Mamerdall hei fir ze weisen, dass dat net nëmmen eppes ass, wou ee ka mam Auto rennen, sondern dass een och kann deen Dall genéisse mam Vëlo fueren. An dofir huet de Mouvement Ecologique dat viru Joren, iwwer 15 Joer oder esou, organiséiert. Mir schaffe ganz staark mat de Mamer Veräiner zesummen. An mir hoffen, dass et net ze vill reent haut, dass mer e gudden Dag kréien. Et war eng Première an der Gemeng Mamer an e vollen Erfolleg, den Nuetsmoart. Bei summerlechen Temperaturen konnt een d'Moartliewe bis spéit an d'Nuet genéissen. Gudden Owend léif Leit, mir stinn hei op der éischter Editioun vum Mamer Nuetsmaart. Ech hu lénks vu mer eise Maartchef, de Patrick Kontz, dee Bannhidder ass, dem Buergermeeschter säi Kolleeg fir alles. Anersäits hu mer de Claude Lang, de Chef vun der klenger Gemeng, vun eisem Bistro, deen no bei eiser grousser Gemeng ass. Mir hunn e rise Succès haut den Owend mat dem gudde Wieder, dass iwwer 500 Thüringer scho verkaaft sinn. Mir hunn net manner wéi 26 Händler, déi den Owend hei ausstellen. Dat geet vun Auto iwwer Poschen bis zu Liewensmëttelen. A mir gesinn, dass d'Leit dat wierklech bei eis an der Mamer Gemeng appréciéieren. Dat Flottst ass dat, dass mer net nëmmen déi Leit gesinn, déi all Dag an dem Duerfliewen deelhuelen, mee mir gesi vill Leit, déi an der Vakanz hei dervu profitéieren, wou se midd geschafft sinn, fir op engem Freidegowend dann och bei eis an dem Duerfliewe matzeschaffen. An ech hoffen, dass dat hei de Start war fir eng Dynamiséierung erëm vun eisem Maart, dem Mamer Maart, dee mer all zweete Freidegowend hei bei eis op der Plaz vun der Gemeng hunn, an dass en d'Leit ab dem Hierscht rëm alleguerten déi Delikatessen, sief dat vum Fleesch, vum Kéis, vun dem Olivenhändler bis zum Blummegäertner an dem Geméishändler, kënnen an Usproch huelen. Dat gesot, kommt hei op Mamer, well do ass ëmmer eng weider lass, zesumme mat dem Patrick Kontz a mat dem Claude Lang, de Chef vun der klenger Gemeng. Thank you. Merci beaucoup. She was with me, yeah, me singing. I love rock and roll. I do the jukebox, baby. I love rock and roll. Take your time and everything. I love rock and roll. I love rock and roll. Take your time and everything. Rock and roll. Baby, I love rock and roll. Your time and everything. I love rock and roll. Rock and roll, come at any time, and that's what me. Oh, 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 oh. Déi jäerlech Ofschlossfeier vun de Fräizäitnomëtteger am CIPA mécht dann och den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut. Pluto, Goofy, Pluto, Goofy, Pluto, Goofy, Pluto, Goofy. Hallo Leute, ich bin's, Mickey Mouse. Kommt ihr mit mir in mein Wunderhaus? Ja! Worauf warten wir denn noch? Auf geht's, Freunde! Das hätte ich ja fast vergessen. Damit das Wunderhaus erscheint, müssen wir zuerst den Zauberspruch sprechen. Miska, Muska, Mickey Mouse. Jetzt alle zusammen. Miska, Muska, Mickey Mouse. M-I-C-K-Y, M-A-U und S. M-I-C-K-Y, M-A-U und S. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein in das Mickey Maus Wunderhaus. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein in das Mickey Maus Wunderhaus. Wir sind Donald, Daisy. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein in das Mickey Maus Wunderhaus. Goofy, Pluto. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein in das Mickey Maus Wunderhaus. M-I-C-K-Y, M-A-U und S. M-I-C-K-Y, M-A-U und S. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein in das Mickey Maus Wunderhaus. Wir sind Minnie, Mickey, spazieren. Das ist das Mickey Maus Wunderhaus. Kommt da rein, wir laden euch ein. M-I-C-K-Y, M-A-U und S. Wunderhaus! Majo, mir sinn haut zum Ofschloss vun eise Fräizäitnomëtteger hei an der Gemeng, wat eigentlech och fir eis an der Gemeng ëmmer e bëssen den Ufank vun der grousser Vokanz ass. Et ass déi 33. Editioun vun de Fräizäitnomëtteger an der Gemeng Mamer. D'Fräizäitnomëtteger 2014, dat si ronn 330 Kanner, déi betreit gi se wärend zwou Wochen. D'Fräizäitnomëtteger 2014, dat si ronn 50 Moniteuren, déi d'Kanner betreit hunn. An d'Fräizäitnomëtteger 2014, dat sinn, esou wéi déi Jore virdrun, ganz flott an afallsräich Aktivitéiten, déi ënnert der Responsabilitéit vun der Maison Relais organiséiert gi sinn. Dat Ganzt stung dëst Joer e bëssen ënnert dem Motto Brasilien a Weltmeeschterschaft. Ech mengen, de Motto, deen huet sech dëst Joer e bësselchen imposéiert. D'Kanner waren dem Alter no a verschidde Gruppen opgedeelt a si hu wierklech ganz flott Atelieren, kreativ Atelieren hei zu Mamer gemaach. Mee si hunn och ganz vill Ausflich hei zu Lëtzebuerg gemaach an an d'Ausland, wou besonnesch fir déi grouss Kanner, déi aus dem véierte, fënnefte, sechste Schouljoer scho ganz interessant Saachen derbäi waren. Wéi gesot, mir si frou, dass déi Fräizäitnomëtteger dëst Joer eigentlech ganz gutt verlaf sënn, dass se gutt organiséiert ware vun de Responsabele vun der Maison Relais a mir freeën eis eigentlech schonn op dat nächst Joer. Eemol Frankräich, dann nach England oder Holland, oh. Dann nach Schweden an Italien oder Däitschland, oh. Dat war de MaTV Magazin Nummer 106 vum 15 September 2014. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.